Bukari alikauli. Yan yɛn zaŋ a mi to o, ka o wumsi a, ka a zo o ka o zaŋ a niŋ o paɣibila. A ni yɛn boli ma, n kɔŋko ka a di yɛn boli na nti yɛli ma. M ma soli ka naa bol o na nti ʒili ni a filim ma zaŋ ma n-ti o. Moshi man ka a yɛra? Ka wula ka a ni? Dagbaŋkpamba n-yɛli ni a gbibi kurigi mia ni luɣili kam a ni tooi yiɣi chaŋ. M mi na yɛla bi kpini taba. Mani Kpakpaŋ, n nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn saɣi ti n ya paɣa yɛtɔɣa maa. Di chirisiri ma n-gɔrim ʒia. N ni paɣ a shɛm ka ku tooi yi a nyaaŋa, a ti ku kpɛma na ŋubili. Kai! Dagbaŋ kpamba n-yɛra ni baaŋa puuni ka baaŋa mi yina. Amaa ban bi mi bɛ ya ni mi di kuli nyɛla di dahalali mia, ashee tutuɣila puuni ka mi maa. Timbɔŋɔnim ku beni ka bia be ti sani, ka dabiɛm be bɛ suhu ni bee ka bɛ mɔmsira. A ni bi zaŋ o bahi ni taɣi luɣ shɛli polo a yɛn ti o maa, zaŋ o bahi! A bumda! Ni laba pɔhim ni ku ŋme a shɛli. Meesi ka o du m-ba. Yuŋa dam tia din gari a yaa, ni chɛ ka a baŋ ni m mali mooshi m pala bɛn kpɛhiri so nini. Water Top 1 and 2. Kawula ka a yɛra yɛtɔɣa ka a shiri na ka bɔri shɛli n-ŋɔbisi ka chaŋ kumpirigu maa. A na ʒi nya ka so kpabi paɣa ka paɣa maa di n-kaɣi n-nya o, to man nyaŋam hali nti yɛn kana duu ŋɔ ni ka zaŋ dagɔra kpɛri na, a mi ku tooi yɛli shɛli bee a ni tooi yɛli shɛli? Ayi, m piri maa ku tooi yɛli shɛli. Shɛba bi deei biɛrim shɛli a ni deei ŋɔ, amaa bɛ karila bɛ paɣiba. A zaa nɛli. A pala ka o ŋmɛri a nini, zaŋ laɣiri maa ti ma. Naawuni pahi ma suhuro, ka di mɛla fitiina ni ka a ku be, ka ma mi la a saha maa. A ni yɛn mini paɣa ŋɔ ni naai ma zaa. A ku tooi kpuli n noli ni a yɛli ma, Lala sarati maa di daa gari piɛri ayi laɣim. Ka di saha maa ka a ba o daa mali nolɔɣu laɣiri. Bɛ maa nɛma bi daa ka paɣi. Now you are talking. Naa ni da kuli ŋɔ n di chaŋ shɛli ŋɔ. Di chaŋ. To zuŋɔ yaa yiba n ti bo bindirigu na n leei santa teebuli kpani ka n zaŋ tam a zuɣu. Di bi galim. Wai sista Gadamsi, m mi la a ni nyɛ ninvuɣ so ka mi a zaa. M mi ninvuɣ so ŋun nyɛ a, ka buɣim shɛli din diri a tuzɔdoo ŋɔ maa ka di dir o ka a ka niŋdi li. Ka a kuhiri ma bee a lari ma? N larimi. Lab ka n nya. Smile. Mansura ya na solo zaŋ min bajilima n-toya. Nice one. That's Turn around. Turn around. Hey, go down. Wow. Wow. She just tɔɣisi ma ni ŋmɛ a nini. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Maliya pasimsi ku malla shili Maliya di simsi na tirjilma Maliya ka sam ku zu ka bi nam puli Ʒimi ŋun bela puli ni ka bi tiri Mariya Maliya ya tama biɛhigu. Ka ni nya a yaa ŋmana n saɣi biɛɣu maa. Nyini. Saka. Alara loko. Kuri kuri loko. Di bi niŋ a nyaɣisi. Mara n-chɛ ka chaŋ o bɛ lana ka o beni ka ka. Di niŋ a nyaɣisi boo. So n-yɛn yoli bu kpahi yoli a doro ŋɔ maa di bi tɛhira. Di bi tɛhira. A niŋ m bia n-ʒi ma dini n-tɛhira. Mara niŋ a nyaɣisi. Mali lala ka a bɔra ka ti o doro maa bee ka lala n ŋɔ maa o ku niŋdi ŋɔ maa dini ka a bɔra ka ti o doro maa. A bi niŋ bo kum yɛn ti a daŋa a bi gari duu a bi gari duu kum na yɛn kuwami kum di na yɛn kuwami di bee ti a daŋa a nyɛla bukpaha n pusi na daan bia la ni n shɛhi yiŋnim daa mi bi niŋ ŋɔ ka a be ka zaŋ a daagi m bia maa N yiri daa mi yiri mi naŋ zuɣu a daa ku tum bihi ŋɔ ni balle a ti tum ba chuuta shɛli a ni tum ba ŋɔ. A ni ʒiya kumda ka nyin ka nyin maa ka nyin ka o daa baɣili chani ni bɛ ti tib a ka a zaŋ ŋmaligi ni a ku o di a tammi ka nyini ka chɛ ni a bi mi di yɛla ka yɛma ni kum mali naŋ zuɣu a lan yɛma ni kum mali ma yili a bi gari dindi a bi gari dindi di a bi duri boori ti dabi dira a bi duri boori. Ai, n ma Fiona, Naawuni zuɣu nyama a nya ni kpɛra yili ŋɔ kpɛri shɛli na maa. N karim ni n ti chɛ ka a baŋ. Ni a nya Rahman, Rahman, a ni niŋ o ka o bi yoli chaŋ gindi maa. Ma Fiona, a bi bo alaafee ti Rahman fo naani a ni nya n sabilim dundɔŋ ŋɔ ni. N paɣ a bia ti niŋ yiŋ zuɣu ka a nya soli n tooi kpɛna yiŋa n-kpɛhi n-ti zo yinyɛri ma Fiona ka di bɛn bi mal a. Ma Fiona ka a ku kpɛri Rahman yinyɛri ka di bɛn bi mal a. A ni lihiri ba maa, wula ka a lee lihiri ba? O a mi la tarim nyɛma n ku tooi yaha halli n ku tooi niŋ shɛga to maa zuɣu kuri bia gari a dini. Ai nyɛma. Ɛhɛ ko biɛɣu ka bi nyuhi ma. Ko biɛɣu ka bi nyuhi ma. Arinaani a mirga a mirga arinaani ka daa mani bia maa do shɛli din mali o maa ka daa yi niŋ ban lab o li. A tuun biɛri zuɣu ka o ka alaafee do yiŋ maa. A di bɛ biɛri suŋ. Yaa di bɛ biɛri suŋ. A bia naan bɛ yiŋ ni alaafee. Hefa! Hefa! N gba ni yɛra ŋɔ hefa ma shɛli n bi bɔri ni yi yaali si kpɛ ŋɔ. N ba maa mari yɛli ŋɔ naa ya Rahman naa zuɣu bi bo alaafee ti Rahman bi nya minu. To agba yi bi bo alaafee amina ma yi bi bo alaafee ti abida ni guya din chɛ a ni o dina biu daa. Ai naa zuɣu n ba nyama nyama n ba maa mari naa zuɣu di pay tuun biɛri zuɣu ka abida ka alaafee. Agba tuun biɛri zuɣu amina ma. Fo na iri bɛ biɛri suŋ iri bɛ biɛri suŋ iri bɛ biɛri suŋ ya ma iri bi nya alaafee shee je. Oo diɛhi ti maa mini niŋdi kukura ba naɣima ka so sapira bahi maa naa mini ti bi mini mi. Ka o ni doya nyili di o nyina saha kam maa o na o mi ka a ti yɛliya. O mi ka a ti yɛliya. To chɛma Rahman maa o nya alaafee bee o bi nya di bi nya ti. Di bi nya ti. Di bi nya yaa. O kpi so ba di bi nya ti. Fo na to ti paai yiŋa ka Rahman bi nya alaafee di bi ka a ti nyu yuli ŋɔ. A mi kanna ka tooi paai na yili ŋɔ ka n bi nya waa bahi soli ni kaman. Ka doo n-daa dɔɣi ma. Ai ma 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 ti siya to aka yɛri ma pun na 2020 ka tini bɛ To a yi ti labina a ku to varisi ma. A ti labina A ku to varisi ma. A ti labina a ba ni 2022 gba ti na mali yaa. Adinani. Nyama ma fiɛra ma ni yɛra ma ma ni yɛra ma n pun na o na ti ndaa ka zaŋ zuɣu ŋɔ na ti taa ka so nyɛ Wai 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 namba sheka. Di ka jaa mini o fa ka ku chɛ o lɔhi su. Sheka. O ku kurugu maa zaa ka o lɔhi ka. n pun na ni yɛma n pun yɛma ai n ba maa baro Di ka chɛ o ai lɔhi. la ilaha Ka ku chɛ o yɛma ku chɛ o lɔhi. ai bɔri na saɣa yuŋ ŋɔ yaa bɔri na sɔɣu yuŋ ŋɔ nyɛ tirayi Adinani ti fa. N'o di saɣaya. Adinani kalma ka ti fa. Nyama. Adinani. Di saɣaya. di vibrator o Di saɣaya. di vibrator Ka pa shɛli zuɣu n pun daa na chɛ o pun lɔhi. yɛn ninvuɣu chi yɛla yaa di vibrator Wai wuni. ai a mi a sɔhiri shɛli a ŋmanila alam shek n pun naawuni a ti naai a mirina kpɛ ka n zaŋ zuɣu ŋɔ na ti taa ka A so bɔɣi a zuɣu maa ni a bɔɣi. amaa mani mali zilin ko shɛli tiri yɛn ba n ti yɛn paai n kara amaa n bi nyɛ alaafee n pun naa ni bi ka ti nyu yuma ba shee je nyu To ti kula a mara ba. Ka shɛli a nyula tira moo ka di puhigi. Eh, Di puhigi ya. samale Di puhigi samale ya. ka nyu Oo ni tɔ. samale ka Eh, nyu ma n gabila binshaɣu kam kpaa nyu Tɔ. n da alaafee gam Ai, man ai. nyɛma man ka hayo Ai. man ka hayo Ai mi. man ka hayo Mo ya Eh. Ai. Yuli maa bi daa shee ka zaŋla suulu yɛlli ŋuna nyɛli shee Naawuni yiha suma duma ŋuni n-nyɛ fakona Fabilin toya afa ko belo ma Wai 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 subhanallah. Yini wai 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 wai. Ama na do. Yini. Ashira ashira ko. Yi. Mo ble. Ble la. Yi bin mala na an zuɣu. Ko zan kuro ma ko gi. Ble yi dara. Ko zan bi yo. O sulan ko ko ni ko. Na ti nyusili ka doro maa ka di looti. Kapu ŋɔ Dina. Ma ŋmali. ka mo ka mali toori kom tiri ma Dina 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 dina. Ui. nyini N zaŋla nushi. nyini wuli fo alashi a daa kunna yuli maa alashi na kapu N zaŋla nushi. a ni bɔri kom na nyu N zaŋla a ni ʒirila a kapu yaa yiŋ na ti mali toori kom nyura Ui. kapu shɛli o o o o mali toori kom tiri ma ka nyura din ka Yini. Chɛ ka di zani a tariga. A yi ti lan chɛ ka a nuu shihi yili ŋɔ ni nyama binshaɣu. nyama Din dali maa ni fiɛbi wa. chuɣu daa niya ti o di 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 shihu a ku shihu ka binshaɣu niŋ o pumpɔŋ bɛ yɛn zami ni nyini ŋmɛ n ku a ti mali lan shihi kapu dundɔŋ ŋɔ ni a nya a bɔri kapu nyin yɛli maa yiŋnim ka bi zaŋ kapu tali maa N piri shee je la zuɣu n bi piri namda ka shu ŋɔ kapu ka a shihira Yini. di di garibu garima garima di garibu A zuɣu maa ni di yɛn fiɛbi mi puhigu. a nyama a ku shihu ka binshaɣu niŋ o bɛ yɛn zami ni nyini Nyama. Daddy, ku chɛ ka n wooni o ka ti kpe. Di para a next o niŋdi n soli. to ku wɔn Nyama. wɔn mo viɛnyɛla Hey. yoo maa tibili wum mariya yɛra yoo maa tibili wum Nyini. A nyɛ zuŋɔ din tariga. Yi ti lan nya yili ŋɔ a di chɛriga bee dirigu bee kaman yili ŋɔ ma ma ni ku ʒi binyɛri shɛŋa na a yi ti lan zaŋ a nuu shihi laa bini maa ti tiri Naawuni zuɣu dindali ni nyo a yi lan yɛn pusi a yi lan yɛn kpuɣi kɔpu nyu kom bee a yi lan yɛn kpuɣi binshɛɣu nyin kpuɣim binyɛri shɛŋa daa yɛn kuna yili ŋɔ ka ʒi n kuna maa ti lan shee ma binshɛɣu yili ŋɔ arafuno fuu a wumya bo a yi chɛ ka a doro ŋɔ A wumya bo. a yi chɛ ka a doro ŋɔ loori mini yi daa ŋɔ kaman Naawuni ni bɔha ti ti shee mo Ka daa o mi o luɣ shɛli polo din biɛri m-bala. A yi kpɛrila m-bala, kuli tahi. O ku wum niriba yɛtɔɣa maa dini m-bala maa ka che Man daa yɛl o pam, man daa ti o saɣisigu pam ka o bi wum. Binshɛɣukam zaa din ti doli di nyaaŋa din ti kana ŋɔ maa zaa di naan ku kana. Ka chɛ n daa yɛla, Maamaamaŋa, a yɛn kulila doo, maamaamaŋa, maamaamaŋa. A mi doo maa yiŋ ni be shɛm ŋɔ, a kpahim o, a tɔ n ku vuri o, yɛn kulila doo ŋɔ n-ku nya li. A ŋɔ binshɛɣukam din ti paari o ŋɔ maa, di naan paagi a, a yi daa wum yɛtɔɣa maa, di naan paagi a. Amaa binshɛɣukam din niŋ chiyaama, kum n-taɣi li. Di zuɣu man ni ku ma yɛtɔɣ shɛli ni n yɛla, Abida. A ni wum shiri, a mi bi wum yɛlim. Man ni ma yɛtɔɣ shɛli ni n yɛla, Naawuni ŋun deei yi chɛ ka a nya alaafee. Naawuni yi kuli. Man di man suhu di paligiya bee man suhu di yuya ni a yi yili ŋɔ. Ka chɛ a mali a maŋ wolisiri shɛm maa, so baɣa lan kaani. Zani, n yi yili ŋɔ n-chaŋ ya ka n kul a yiŋ na bee? N kul o yiŋa, ma o yiŋ ka o daa pun be ka bɛ kul lala, o bi diri fiila lala. Doo yili ka o be maa, nyin gba di je ni a be doo yili. Oi, ma doo yili nim soya taba, n ti bɔri ni n be doo yili, amaa ka ni doo yili ŋɔ. Doo yili bo m-bala ka a kuli doo yili, doo yili bo m-bala. A N ku diya? tooi vaai. A bɔri ni o diya. A nyɛla bia. Nyini m-bi dira, so baɣili n-kaani. Laɣiri taɣitaɣi. Jaɣu ku neei ka so bɔhi a bee wula? Hɛhɛhɛ! Fama a noli. Fama a noli. Yi zaŋ o bihi yi tiŋ maŋ ni be shɛm n-waai yiŋa Ma nyɛ ka nyɛ ko. M be n-ʒini. M be n-ʒini. A zaŋ mi pili ka kuriga bila. A ni pahi o zuɣu ka a ti baŋ ni dini o yɛla maa, yi yiŋ ka yɛla. Yi yiŋ yɛla bi garila. Nyini ka a mali noli bilibilibilibili ka buɣi nuunga ni a daa yɛl o ka o zaɣisi wumbu boo? Ɛɛn? A daa yɛl o ka o zaɣisi wumbu boo? N fabili bini bo mi doro garitila daadam kam yaa. Doro garitila daadam kam yaa. Yi zaɣ yino kam yi ni ku shɛbu di gbaai yi malila yin yɛn niŋ shɛm. Ɛɛn? Yi malila yin yɛn niŋ shɛm ka wula? Ka a kul zo dabiɛm hal ka bɔri ni a yɛli ni kamani ti yilimi dundɔŋ ni ka di yina, wula zuɣu ka a yɛn niŋ a yɛn yɛli lala? Bɔ zuɣu ka a yɛn yɛli lala? A bi fa noli ŋ-ŋme a tapaɣa ka a baŋ a yiŋ yi ka ninkurigu ka a ni tooi jilima, man ni saɣis a ti a yiŋ nima. A bi fa fam a noli! Doo n-nyɛ a gba, ŋun ʒe yɛri shɛm maa di bi tu ni a ti ka o yɛri lala. A chɛ hal ni a ʒiri. Yiɣisimiya, yiɣisimiya, yiɣisimiya! Chama ka ku mi mali di zuɣu yɛn pun tiri o bindirigu. Chama, chamiya. Chama, chama tiŋ ŋɔ, chama, garima. Chama, ŋɔ bahi. Chama, mi doo yili maa, chama. Ma doo yili maa ka a je Ankara zaa gili kpe show nima. Ma doo yili ʒinibu ka a je ka gindi niŋdi laa binyɛra maa. Daa n du a tabi ni niŋdi amiliya ni ka di nyaɣisibu, a ni tooi nya amiliya maa. A tiŋ maŋ maa zuɣu. Zaŋ o zuɣu so yɛla zuɣu napɔŋ noli kpɛ ŋɔ ni bi tuhi di ni kpaai ti o ŋun shini ka bɔhi ma. A gba nyɛla lala, a ku niŋ noli kum, a niŋ mi ka bɛ kana ka a yɛba ni kum mali, a gbɛrila kum, a gbɛrila kum. Ee, bɛ ni tɔɣisiri maa, a ka noli ni a yɛba ni bɛ di yɛri lala, a je lala yɛtɔɣa maa. To kum na yɛn kuami, chama. Suma duma ŋuni n-nyɛ fakona. Fabili n-toya afa ka o be yoma. Mamoshi ya tama hali din Kani ka baba mi kana wula ka baba. Eh? Fushe wula. Ka bo habida. Wa ko ti shela. Wula. Eh. Ngo ma su pala. Asu ku to ba pala. Eh asu ku to ba pala. Wula. Yuŋ ka o bi lahi gbi. Ai! Ni o sabira, o yɛ polo, o niŋgbuna zaa ni di wurimmi kpe o niŋgbuna ni. O yi dani bilan garigi o yi dani ma taɣi taɣi dundɔŋ maa ni zaa biɛɣu bi lan neeri ka so bɔhiri zaɣila bɛ duu naɣila o zo ŋun yɛn yi o yiŋ kpɛna ni o mi kpɛna ka din ka o yɛn niŋdi la o yɛn kuhi kuhimi sɔŋ ka gba yiɣisi yi. A shee zoma ka ninsal n-daa bala. Ni shɛli kam bi muɣis o, o ni ku be o ni be bɛ shɛm. Ka bilimli ŋɔ lahi mali o niŋdi biɛɣu kam m bu o, biɛɣu kam m bu o. M bu o la. Ka ninsal ka alaafee ka a lahi buri o pahiri barilim maa zuɣu. Amaa zuɣu maa yaa. O gbaagi o sapira. O bungurim o sapira. O bungurim o sapira. Ai! Woi! Eh, subhanallah. Din ka o zo na yɛra ni ŋun ni nyɛ yɛltɔɣa maa shɛm ti yi ti saɣi ti naan di. To, man yuli paɣaba ŋmari waɣa zuɣu, chɛ o baaba kana. Din beni nyɛla bɛ ni gbubi o dundɔŋ maa ni shɛm maa di bi viɛla, amaa ti dii ku tooi deegi o lala. Ti deegi o lala. Baaba m bi woori a noli ni a ni di n suhu. Man ni chani yili maa ni nti nyari Abila ni be muɣisigu shɛli ni maa, n bi deeg o, oi, n ko ŋɔ. Ka chɛ yili maa ni bɛ ni niŋdi o fitiina shɛli, fitiina shɛli, especially o biɛli maa. Wajira maa ŋuna o kuli bi nyari o zo so ka o kanna o sani. Man ni yɛn kpe yili maa ni, man suhu ŋoorimi. Ka ni bari biɛri ka yi bi lihiri o, ka so ku tooi lahi kana bari maa sani. So so baɣa mi lan kooni bindirigu hali ti yɛn kana kpe ŋɔ. Ŋuni o kooli ma mi kaman chaŋ nimaani loori chaaji din yɛn kana yi sani o ka. Mani ka o kooli ka n chaŋ nimaani n-ti sɔŋ o n-niŋ loori chaaji n-kana kpe ŋɔ. Di zuɣu yili maa ni fitiina shɛli din be Abida maa din pa Ideego mi din pa Ideego mi m-baaba ti ni lu bihi ni inima. Ka di saɣiya a ni yɛli maa ti wumya. Ɛɛ Abida niŋ suɣulo. Ɛɛ ɛɛ doro bela din be shɛli ka nyɛvili be din be shɛli. Ɛɛ ti ni lihi di zuɣu amaa ti dii ku tooi yɛn ni a kana ŋɔ ka ti yɛn ni ti ti ka musulinsi m-bala. Ɛɛ a'a. Man o ni niŋdi yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. O kuli ma ni lihi di zuɣu. A yi nya faaku niŋ suɣulo. N bɔri a pam amaa dim suɣulo. Dim suɣulo. Eh? Zaŋ bo ka i chaŋ maa wumya. Eh? Ni bo chaaji ti ya. Eh? Niŋ suɣulo yisima yisima. Yisima ka o gbaagi a ka yi labi yiŋa. Di baŋ ni kpɛri ni. Bɛ ku tooi niŋ li mi zuŋɔ. A ku tooi ti ku tooi niŋ li zuŋɔ. Kuli maa a yi kuli ti ni baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm. Hali ka kana bɛ ni lihi li zuɣu ni lihi li zuɣu ti ni ku ti daa ni kuli maa. A yi kana ŋɔ ka bi kuli ti bilichisi ni naai. Amina bi larigiri lala. Ŋuna yi chami ka o kpalim yaha ka chɛ din kana shɛm. Ehe di ku tooi kpalim. O yi kpalim laa ti bilichisi ni naai. Di ka Dagbaŋ ni di mi ka musulinsi la. Yawa na jɛlinsi maa na ti bihira. To na yawa Naawuni deei zuɣu nimmɔhi n-ʒi ma maa ni. Bɛ ni kanna n bi tooi da kushɛɣu na, di zuɣu n da kushɛɣu maa. N da kushɛɣu maa. Amaa din beni ka n yɛn yɛla a ti lahi kanna domi n yaannim maa bi yɛli pam kushɛɣu ŋɔ kaman daa ku n deera n zuɣu a ti lahi kanna nyɛ kpaŋ a maŋ ka di be duu. Yɛlimaŋli man pun din zuɣu ka n yɛl a maa, din niŋ ka di nyɛ nimmohi maa ka n suhu vali. Tɔ! N suhu ni vali maa di zuɣu n ku tooi kpɛra lala. Kogaligi n-gbaai ma, m bela kogaligi ni ka n zona ni a ti nti nya anfa ma bahi. Tɔ! N dapali ka alaafee, m bipuɣimbila ka di nyɛ nimmohi pam yɛba. To n yaba A nya a ni kana kandi shɛli ŋɔ biɛɣu ŋɔ ni ku neei ka n yiɣisi n-gɔri a kandi maa na ka n nya tuuli ka n gɔha gɔha di ka a ti mi ka nam To a di bi kana kpe ka chaŋ luɣ shɛli polo ka m bi tɛhi ni a naan tooi nya faako. A yubu naan ku niŋ. To amaa n kana kpe ŋɔ maa chɛ a suhu ʒiya. A ni bɔri shɛm maa niŋ niŋ. Ti nyɛla faako maa. A yɛli ni a bipuɣiŋga n-ka alaafee, ka di nyɛla wula ka di niŋ? Ka kom bia doro maa so bi baŋ di ni yɛn doli shɛli. Ti zom gili pam, o mi bela doo yini. Man fun yɛla ya man ni gbihi neei lala yɛtɔɣili ŋɔ maa, man yɛlimi ka a na bi kana. N yɛn chami ka a nya lahiʒibisi ka a baŋ ni ni ʒiya ŋɔ maa duu n-nyɛ ma, m pala ŋun niŋ maa shɛli. Bɛ je. Bɛ je gari taba. Soni n-gari taba. Bukpahina n-gari taba. Alizina gari taba. Baɣisi yi ti laɣim, man gaŋ duu. Nanim yi ti laɣim, so ni bahi gari so. Alizina yi ti laɣim, so ni bahi gari so. To n yaba, a bia maa doro maa, a ni yuundi li shɛm maa ka lala m-bala. Salim tuma m-bala. Salima bi tuma m-bala. Maa fun bi sɔɣi ma, a yɛli ma ni o bela doo. Ma dini n-doya n ku ŋmaai ʒiri. Di zuɣu m bia ŋɔ wahala ŋɔ zaaha, ninsal n-chaŋ o diri wahala ŋɔ. Ka di mi pala ninsal so o yidan ma mini o yidan zaŋ bɛ noli naai taba n-lab a dapali maa dolibu m-po ni o di ʒini o doo yili m-po ni o di tum ka wali. O yidan ma. Ni o yidan maŋmaŋa bani m-po ni o di tum ka wali. O di dɔɣi bia dundɔŋ maa ni, o dim wahala hal ti kpi. N yaba, o yi dan ma ni o yi dana. Akai, n bɛ ŋma daŋ. A bi nya din tuhi maa. N yaba, ka wula ka ti yɛn niŋ faako ŋɔ kaman bɔra? To din biɛri nyɛmi a ni kana ŋɔ maa m-be n suɣa n yɛn chaŋ ka a kuli ka ti a dabisili ka a labina. A ni ti labina ka n chaɣ a nya shihira ka n chaɣ a nya alaamali ka a baŋ ni ni ʒiya waɣila n-ʒiri nya ma ka a bɔhi baŋ n yɛla kana maa din beni m-bala. Yɛba n yɛli muɣisiri nyɛla m bia ŋɔ o nya alaafee. O nya alaafee. N ku ŋmaai ʒiri. Din beni nyɛ m kuli ma Naawuni yi zali ti nyɛvuya paagi a kandali nyin labiri ma ka n chaɣ a nya alaamali. A kai mani ku yɛli shɛm maa saa n-tahi n ku ŋmaai ʒiri. What? Nyin ku gbubila ni yɛla shɛm ŋɔ o yi dan ma ni o yi bi kɔbili. Sheeji n chaŋ ti kpuɣi yu shɛli wundaŋ n-yɛn nahim o. Maa bia faako zuɣu ka a zɔrigi nima. Ka daa bia maa ŋun ba ni o ma n-daa dɔɣi o. Bɛ daa bi niŋ o suuna. A paɣa maa ni kuli dani a bia maa fulichiri awɔi shɛm duɣi o, lala ka bia maa gba mali dani o fulichiri awɔi duɣi o. To n zaŋ yi zuɣuri ŋmɛ taba, chamiya ti mali wolisima. A bia maa ŋuna, o kpaŋbu, o kpaŋbu, o kpaŋbu yɛn nyɛla o ni yɛn gbihi dahin shɛli, dindali ka o yɛn kpaŋ, ka dahindali ka o yɛn, dahindindali ka o yɛn nya kom biɛɣu. Di ku tooi niŋ. Chama a ti labina a ni paɣi vaɣiliŋga. Oi, ma moshi, moshi moshi, paɣa dede, paɣa dede kum bilisi. Ma moshi kaman yaa. Maliya, a ni yaa salinima salinima n bi baŋdi li. Ma moshi, a kaman din pa imbɔŋɔnim yɛn be biɛhigu puuni ka ti tiri tooni. Ma moshi. Dunia maa m-bala oo. Ka ʒiri baɣa sai a zaŋ ma yila. Maliya, a ni ŋɔ yaa ka yi ni sa yi ni ti nya gbampiɛla maa wula ka di sa biɛhi? Bia maa gba suhu sa paligiya. Ooi! Kai, Laabirata m ma Moshi paɣa n-nya. Paɣaba puuni paɣa n-nya. Bɛ ni ku bolindi shɛli dunia maa, dini m-bala. Kai! A ku be dunia ŋɔ, a tu ni a niŋ binyɛr shɛŋa yi nti kani. A wum yili yini ni ni paɣa kuliya ka o yuli ku m-bɔrigi. Oyo! Maliya, ka wula ka a yaa daŋ yi kpɛŋ na la? A ni ku kpɛna ni suhupiɛlli bee yuŋ la yibu maa suhupiɛlli maa naba? N ni nyam, n ni nyam, n ni nyam. Oi! Kai! To n ŋɔ ka n bɔra. Man bɔri ni saha shɛli kam a yi kpɛna yili ŋɔ ka a kpɛrina ka lara. Amaa a yi kpɛna ni kuhigu n kpɛrina ni nyimmihigu maa a mi ma ka n bela. Yɛlimaŋli ŋuna, ah ma inbɔŋɔnim ku be ninsal kɔbili ni ka o lan be ka o lan kuhi. Hmm. Wa! To n wumda n tiba yɛm. Mamoshi. Lahabali nyaɣasiri shɛli a ni ʒina dama a larigu maa a larigu maa wuhiri ma ni suhupiɛlli suhupiɛlli shee ka Ooi suhupiɛlli suhupiɛlli ka gom suhupiɛlli ka gom Mamoshi yɛn tuzo n yɛrila n daamiliya ya pumpɔŋ ya di pa tu ni ti da polo tooi ka niŋ o chimbayaŋ hall. To din ku nyɛ shɛm zaa m-bala. Duu mini varanda m-bala bee o? Ti yi bɔri ka ti ni niŋ kitchen pahi o. Du din duɣiri ŋɔ m-bala din ku tooi lahi beni duu mini varanda ŋɔ n-ku nyɛli. Lala. Ka o labi o yaannim sani ka a Din ku nyɛ shɛm m-bala di pasi bala. N guhila lala yɛtɔɣa maa dee a noli ni n guhili kpe. Lala. Ka chɛ pumpɔŋ hal n yi kpalim nyuui Naawuni zuɣu n suɣili naarimi. Ni o na ku doli shɛm maa. Ai kai. Akai. Maa miya ni ninsal yi ku je a ŋuna ma o je a. Lala n-nyɛli ŋuna. Di zuɣu man ni ku je o maa n je o. Eeh chɛli yɛtɔɣa gbaliŋ maliya. Dabisi dini ka a bɔri ni o chaŋ? Man ni bɔri kaman man ni bɔri man ni pa bɔri ni n wum shɛm maa dabisi dini zuŋɔ bee biɛɣuni? M ma Moshi di bela a sani a ni ku yɛli shɛli saa n-tahi. To zuŋɔ lu alaaba. Ee to zuŋɔ lu atalaata. Biɛɣuni sa lu alaaba. Alaaba mi ka dabisili. Chɛ a ti zaŋ alaamishi zuhu. Kpɛha, zuŋɔ ka o yɛn chaŋ. O chɛmi atalaata. La? O dɔɣim dabisa atalaata ka bɛ daa dɔɣi. So di ku tu ni o yɛn chaŋ ka chaŋ atalaata. To di pasi ku bala. Ee, maliya. O mi ni yɛn chaŋ maa, m bɔri ni a ti n ʒi kpe ŋɔ ka a ti yɛn yi kpe, kpe ka ti yɛn ʒini n-yihi nyɛvili maa. A ti yɛn paari ya, a yɛn paarila yiŋa ni kuli. Yɛtɔɣ shɛli din kuli beni maa, a ti yɛn paari yiŋa, a yɛn kpɛrila yiŋ maa ka bɛ zaŋdi o kuli n-tuhiri a soli. O kuli ka a yɛn wum tuuli ka naan kpe dundɔŋ ni. M ma Moshi! Moshi Moshi! Hoi! Mama n yɛrimi yaa, yɛma m bi boli ni so yoli, amaa a yɛn nahim a yɛn nahim ŋun tabi ma n nyɛvuli. Eeh din ŋuna a ni daŋ tooni. Din ku nyɛ shɛm. Bɛ mi ni chaŋ bɛ ni guhi ti nim yuui pam. Laabirata. Bɛ guhi ti yuui. Zaŋ a nuhi ga taba ka yɛli a ni bɔri ni o kpi shɛm, a mi a bɔri ni o kpi nyiŋgo muni bee kaman a ni ku bɔri ni o kpi shɛm, a ni ku bɔri ni o zaŋ shɛm n-chaŋ. Zaŋm a nuhi n-ga taba. Man pun ya yi kpe ka ti yɛn naag o, ka a ti yɛn paari yiŋa ka wum a yɛn nyɛla di shɛhira kpe. Maliya, zaŋ a nuu shɛbi taba. Yɛlimi, Abida. Abida. Atalaata ka bɛ daa dɔɣi a. Atalaata ka bɛ daa dɔɣi a. Bɛ daa dɔɣi mi zaawuni kuriga ata nyaaŋa. Bɛ daa dɔɣi mi zaawuni kuriga ata nyaaŋa. A mi lahi yɛn labila zaawuni kuriga ata nyaaŋa. A mi lahi yɛn labila zaawuni kuriga ata nyaaŋa. Ti bɔri ni a chaŋ ka ti vuhi. Ti bɔri ni a chaŋ ka ti vuhi. A ʒila ti nyee zuɣu. A ʒila ti nyee zuɣu. N-ʒi ti vuhim zuɣu. N-ʒi ti vuhim zuɣu. Abida. Abida. Adnan! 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 Karina ai, isha ka jufa. Arna. Guna. Abida. Di kuli lan zaɣisi zaa. Yo niŋ shɛm. Ka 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 bi zaŋ o chaŋ ashibiti. A yi niŋ shɛm ni tooi kpuɣi o. M ba la yaa din ni tooi gbaagi o lala. Abida. Ja. Ka a nahim o tooni. A chaŋ ban kpalim ni saa. Ban kpalim ni saa. Wai, wai. Abida. Ka ka zali nyam nyam dan yɛri ni o noli ka zali a ka zali lala. Abida. Abida. Abida, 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 Abida ʒim bala. Abida, Abida. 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 N mo bi lan damda. Ma. Abida. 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 N mo bi lan damda. Maria. Wai! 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 Wala no! Wala no! Wai! Wai! Abida! Abida! Nkube! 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 Wai! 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 Yawan ma pamia tabai! Yawan ma pamia tabai! Yawan ma pamia tabai! Yawan ma pamia tabai! Ma! Wala no! Ma! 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 Wai! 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 Kutonya! Wai! Abida! Abida kango kayema! Abida kango kayema! Abida! Abida kango kayema! Ma! Abida mun ka ma gbubili! Abida mun ka ma gbubili! Abida mun ka ma gbubili! Wai! Akuto chanka chankonko! Akuto chanka chankonko! Daddy! Daddy yare shere! Daddy yare shere! Wai! Wai ma! Ma wala no! Ma wala no! Ma wala no! Nkutonya! Nkutonya! Abida! Abida! Daddy! Daddy! Daddy yare shere! Daddy yare shere! Wai! Wai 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 wai! Wai! Abida! Abida! Wai! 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 You want ma famille te bahi! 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 Wai! Abida. Karala Abida. Yunwa ka santi ma fila. N ya buɣili tiŋkani n paɣa Azima n paɣa Balimini n paɣa Dangana din dee yi shiri nyɛla daadamanim nuu bela Abida ʒim ni ka bipuɣimbila ŋɔ ka o chaŋ chandi shɛli o ni chaŋ ŋɔ n paɣa Balimini di gbihiriya yi kom m-bɔŋɔ n ya buɣili gbundili yi kom m-bɔŋɔ yi doya n-gbihira man bi gbihira kom bi mali ma n ku tooi gbihi di nyɛla daadamanim kɔbili ni daadamanim zaŋ bɛ nuu tim Abida ʒim ni doo n-nyɛ o bee paɣa n-nyɛ o n ya m paɣa Balimini yi kom m-bɔŋɔ n ya Shena. Din be ka a niŋ Subhanallahi. Dini n-lee nyɛ din be? Woi! Ka musulinsi m-bala. Chaɣindeega. Chaɣindeega. A di naai, a naan maa. A ku lahi niŋ. A ku lahi niŋ. Din suɣilo ni yɛn yɛli a yɛtɔɣ shɛli nyɛla bia ŋɔ kpibu maa di chaɣiri ti biriga. Miri ka a chaɣiri ti biriga dɔti gbahi niriba ka niriba niriba kpi ka bɛ bi baŋ biɛhigu ka leei chɛfirinim di nyaaŋa. Buɣ ŋuni m-mali yiko, a ya paɣ ŋuni m-mali yiko. A yab doo ŋuni m-mali yiko. Bia maa barim ni ti chaŋ ya pam, ka chaŋ chandi shɛli din daa bi tu ni ti chaŋ, ka ti mali gɔgaligi lala bini zuɣu. Ka o ti kani naagi, ka lahi yɛn niŋ binshɛɣu din yɛn ti ti fitina ka ti bia maa fitina. Chaɣ ti zaŋ jɛli naa na ti tandana. Ŋuni n-niŋda, ŋuni n-tira, ŋuni m-mɔŋda. A bi mi ni niriba kpe niriba ʒima ni ka kɔŋ ba nyaŋ. Di zuɣu man ni bɔri ni ti niŋ shɛm, chaɣ ti labisi li ti naa la ti damdana ŋun daa yolisi ti lala bia maa, ka yolisi ti min o zaa ka bia maa ti saɣi daadam ka ti zaŋ o ti duu. Bia maa mi ni kani maa, o kanila amiliya soli zuɣu ka kpiri biɛɣu ka o kpi maa. Di zuɣu ti ni yɛn niŋ binshɛɣu nyɛla chaɣ ti zaŋ ti naa la ti damdana. Di nyɛla bia maa kalinsi maa ŋun Naawuni kadara puuni ka o kani maa bee di nyɛla bia maa kalinsi maa daadama nim niŋ dabara n kpe o ʒim ni ka o kani maa, di yiko bela Naawuni sani. Di zuɣu Naawuni chaɣ bia maa labi ti dɔni ka o ni maagi. Ka ti suhuri Naa ti tamdana ŋmaligimi ŋɔ ka ti tuhi kibila n-suhi Naawuni a ʒii ŋɔ maa ni, ka Naawuni baŋ ni a di yɛn kpɛla yɔɣu ka ti labisi ti maŋ ti ŋun Naawuni maa, pishi Naawuni di deei ti suhigu. Di zuɣu mali zaŋ ka ti zani ŋɔ. To maa nuu, m bɔmi ni a niŋ a suhu ni kasi kadama bia maa kalinsi maa ti bi zaŋ li jɛli so pahila ti Duuma na ti tamdana. Di zuɣu niŋmi a suhu kasi. Di zuɣu ti suhirila Naawuni, o maa nuu, n Duuma Naawuni, ti suhir a mi ni ti bia maa, nyini n-daa yolisi ti bia maa. A ni daa yolisi ti bia maa, nyini n-yolisi ti min o hal ka o ti saɣi doo yɛli ka ti zaŋ o ti ti o. O mi kalinsi maa, ti bi mi binshɛɣu din di o nyɛvili. Duuma Naawuni, ti suhir a mi ni a chɛ a bia maa lab ti dɔni ka o ni maagi. O lab ti dɔni ka o ni maagi. Ti Duuma Naawuni, ti suhir a mi ni binshɛɣu din shihi o nyɛvili maa di nyɛla daliri shɛli n-yi luɣ shɛli na nti leegi o kalinsi maa daliri. Naawuni nyɛ n-viim di daashili ti ti, domin Naawuni zom ti nambɔɣu ka deei ti daadua. Ti ka ti ni lihiri so pahila nyin na ti tam lana. Mamoshi ya tama hali dabisili kanna ya gbini maa din viigi. Mamoshi ya tuumbiɛri ŋɔ dabisili kanna ya gbini viigi. Maliya ya tama biɛhigu. Daadam so ŋun tum ma tuuni Naawuni labisili ʒili. Naawuni o labisili ʒili domi o ni ʒiya ŋɔ maa n tuma Naawuni o yo daba pam ni o ku yɛn dahim nira n-dahim o ŋɔ maa ka pa ni ti daadama nim lɛbi jɛŋgbuna n-gbahiri taba ka tuhiri taba Naawuni ku bini ku saɣi niŋ ti lala Naawuni ni ti a alaafee n niŋ daadamda maa lala a ni vuugi li. o lan nyɛ zaɣ titali ti a. Ma broba. Oi, m paɣa n Duuma Naawuni paɣ o tumo. Ma broba. Oi, ni ti tamlana a nam saɣila a ko o yimi. A biɛli yimi. Ka a ku niŋda m paɣi Naawuni, m paɣi Naawuni, ka m bɔhi boli niŋ ka a paɣi Naawuni, ka a ku vurila m paɣi Naawuni. N yɛn ni m paɣi Naawuni maa, ni n nya a ni be shɛm ŋɔ maa. Binshɛɣu niŋ ma ni. Shɛli bi niŋ a. Ka a yi naan nya ma ni be shɛm maa. Din ka a ti bɔhiri ma a biɛli yɛla ŋɔ. Binshɛɣu kam ti niŋ ba dundɔŋ ŋɔ ni. N daa bi yɛl a, Yaa chaɣiri zani a laas, a di lan nya ma, ka taɣi ma zali. A nya a ni chaɣiri zani a laas, di lan pa dima laa. N ku ti fiila pumpɔŋ pumpɔŋ pumpɔŋ, ka n chani nti niŋ bindirigu ŋɔ ka a chɛli o puhibu, ka bɛ ka di ŋmani ku o. A bɔri ni a yɛli ma ni mutu ma n-doli n-doli ma. Naawuni zuɣu. Ŋɔni n-daa yɛli ma ni ni n saɣi mu dabisiri kani ko yɛn disappoint ma aai kama saɣi ni bia. Paɣa bɔri ʒili ŋɔ baabu kpa tari ka mana ka bɛ zaŋ niŋ a yua ni taɣisiri ŋɔ. A yuŋ saha ka a dɔni duli n-duli ŋɔ pɔli, ka vali sɔŋ ni a paɣi. Kaman yaa deei da shikɔr tiŋa na ka n niŋ tii ni. Di naai maa ka a dii chibisi bɛ ŋɔ kpiŋkpi maa tiri yaa luɣ o ni. N laɣim maa ni bɔri shee jɛkɛya ŋun o zaŋ li ti a jɛŋgbariga. A chɛ a pun mila di yaa. A chɛ ŋma chenji ti ma na. A ŋma chenji maa ka a nyin dam bɔnti paketi m-mali ma ka da shikiri 1 shiri, butter bread 2 shiri ka zaŋ 5 shiri. Isma. Ka tuma di bi ŋmani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Daddy. Daddy. Yɛlimaŋli, eh, pumpɔŋɔ I don't understand. Bɛ kuli zaŋ binyɛr shɛŋa na ni di tula kabiri maa, voters ID card ti niŋ tuma maa. Man na bi understand government o mind ni ku tuui shɛm hali ka o ti tiri niriba. Man gba di pun bi support ŋuna amaa Nyama sokam ni o mind. Bɛ kɔhi niŋ la n-kɔhiti ka ti mi ni bɛ kɔhi. Ka a yɛn ŋuli yɛn kɔhi? Government maa. N kɔhi ti ka ti kpa ya polo. Oi, a wum ni India, India polo president maa zaŋ li niŋ kɔhiri o niriba maa shɛba. Di zuɣu maa so kuli gbaala hali biɛla biɛla. O kɔhi ban zaŋ ba ti tiŋ. Oi, Japanese no. Ya! Wai, la! Wai, asu mulmuli ka sai, ta li ga. Valentine. Na. An di gati maa di pun ʒini a puli. Ka ka ti ku kana ti din. Ii, no gab niriba ti. Ti ku ʒila Oh, kpe ya ka chim ka gata ti ka tum bi ka n ti gari ka lan ka ti say bɔɣiri ti ni eh. Nyama to chɛli ka ti ni tuɣi ti fiila. A bo wula. N dee n soma ka bɔhi ŋun ka i la maa. Tu zɔrimi ka kuli la. Bɛ Bɛ sula dirila fiila ka N waya ma din kaya tu zɔrimi ka kuli la bɛ sula so noli pio. Masa ka ti dirila Bɛ sula fiila no ka. ya chɛ ka ban dami bɛ sula so noli pio pio bɛ bɛ tabila so noli suli ti. So ŋɔ nyɛla chɛm ka ti ti niŋ Ya soli. ti so a noli ti so n-nyɛ so noli maa. N daŋ ti ʒiya nyɔŋ nyam di fam nyɔŋ daŋ ti kparigi na shɛm. Ni wula a ʒiya nyama Sibisia we are not your chɔkumi so don't let your eyes enter us. Kul mira zaŋ a jɛla chɛm ka ti niŋ soli. Masa o zaŋ o Valentine n chaŋ o chaŋ ka chɛ ti gba Ti gabi ti tiɛha. O yɛn gabi niriba tiɛha. Man phone ni mali problem ka niriba mali wɛsi ka ti na chim ti fiila. Ka din ka gba ku mali wɛsi maa. Chim n chaŋ a lamina n niŋ a ninvuɣu biɛla ka sakari chahi ni baai ansi zaa Na ti ni diri fiila shɛli maa gba ka a dila ka ti ni diri Ka din ka ti mali wɛsi So a maa. vi m-bala. Nyam di gabiri ti. Nyama chɛla ka ti kuli so chɛta ka tahi. M mini yɛli ma yɛltɔɣa shɛli bɛni chɛ ka ti wum because ti fiila nim zooya pam. Yes. O fomya ka wum ni mali. Ɛɛ ti wumda. Naawuni yunya pam ka n bela n suhu saɣiŋgu ni ka chɛ n naan wuhiya. So saɣiŋgu sani. Baŋ a yɛla chɛma. Shɛjɛ fali ŋun daba kpi ka jahannama gooji. Paɣa ŋun gbuna daa laɣim ka salim vaɣa ka bi kpa ŋɔ. Kul mira ninsalinim din shɛm mali binyɛra wolisira o zuɣu be ka moongu piili. Ma nyɛla din pun jahi ka chɛ dee ma mo shitɔ ka zaŋ kpa o polo zaŋ kpa ti mi gba saai yɛla n jahi ka n yɛri ŋɔ ma moshi ooi man ku dɔnimi n ʒe gɔbila ka di ti ku niŋ ma yiri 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 kaman vaayisi ka di nyɛla ti zo ya ka di nyɛla n ti zo a ti zo ŋun sani ŋun ku kpi ŋɔ ŋuna abida yɛltɔɣa n lihira di maa bilim biɛla a suhu bee dabiɛm bɛ a suhu n mi yɛrimi ee saha shɛli kam yaa yi tabi ma n yihimi dabiɛm kam di ti ʒiya nya n niŋ binshɛɣu ka kaman ka tɛhiri di dabiɛm yɛla nir ŋun ne ka bi niŋ binshɛɣu ka ti kpi. Ka yɛn niŋ binshɛɣu, a suhu yɔhim ma maa, ka ti zo ŋun ku tooi kana. M ma Moshi, ka n suhu yɔhim ma, nimmɔhi fiila ka n kana ti diri a maa. Nyama, n dolimi ka di niŋ ma kaman zahinli maa, ka n vaai yiɣisi Naawuni zuɣu ni ku vaai yiɣisi o zani, ka dabiɛm gbaai ma pam, m bi lan tooi gbihira. Maliya. Nyama, m ma Moshi, man kamina maa ni n ti kpe a yuli, n kamina ni a ti faai ma bahi, n tɛha din tahi ma na m-bala, ka chɛ di bi lan mahi ma, m ma Moshi. Oi! Maliya, a ni kul yiɣisina a bilim ni hal ti shɛm, a na mi n-wum ka bɛ ni nir kpi buyi, nir kpiya ka lan labi kpi. A na mi n-wum li? N na ʒi n-wum li. To a nya a tizo maa, o yɛn kpila buyi. Dama ma o kpimi ka bɔri ni o yɛn ni kaman o tibili n-kpɛm o ku dɔni vuhi ka kana ni o ti nahim ma. Eh? To man Moshi n yɛn kuomi pahi ka di niŋ buyi. Kulima n yɛn labimi n kuo pahi. A wumya boo? Chɛ ka a suhu shɛli yiɣisi kuli. Oi, Mamoshi. Mamoshi naan zuɣu n ku tooi. Maliya, a lee bɔri ma ni a mini bi ta ma maliya yaa kulima. Ka yuŋ bindirigu ka n yɛn duɣi ŋɔ? Ya ka yuŋ bindirigu ka n duɣiri ŋɔ? To niŋmi suhukpeeni ka kuli nti duɣi n-ti a yiŋnim maa ka bɛ di. Ŋmarisi yi yina, binshɛɣu kam ni nyɛ dooshee. Mamoshi, ka wuntaŋ ni ka o yirina ŋɔ maa, ka Ya yuŋ ŋmarisi ŋuna. yi yina, binshɛɣu kam ni nyɛ dooshee. Lala ka n yɛla maa, Dagbanli ka n yɛla maa. Kulima. A mi ni bi taɣi tuun shɛli nyɛ ni yɛn tum maa. To a ni mi bi taɣi tuun shɛli ni yɛn tum maa, nyin kpuɣila a lihi tuun shɛli din pun tum ka di tabi ni ni yɛli ni a kuli ma maa, a yɛn nyɛla gomdi maa, a yɛn nyɛla gomdi. N deli ku tahili na ti tum a, di nyɛla dooshee. A wumya o? Yi nya binshɛɣu Wundaba biɛla Saha shɛli kam dabiɛm bela ni saha shɛli kam dabiɛm bela ni ka n yɛli ma mina yi tumda ni ku chɛ ka dabiɛm na. Mamoshi ya tama hali dabisili kanna ya gbuni maa din viigi Mamoshi ya. Malia. Malia. Yes, Daddy. A yarimi? Eh, bini ka n niŋda. Oh.